Nah, hari ini saya memasak ketam. Nah, ini kita punya ketam. Sudah saya potong-potong. Ini ada telur ya. Nah, saya campur dengan sayur robong. Ini sudah direbus. Ini sayur robong sudah direbus ya. Oke, macam biasa kita punya bahan-bahan, ada bawang putih sama bawang merah. Oke. Oke. Lepas itu kita masuk ke punya ketam bakal ya. Terus itu masukkan sayur robong. Kita simpan garam. Ini mati. Lepas itu kita tambah air sedikitnya. Oke. Hari ini kita masak ketam sama rebung ya. Ini sangat-sangat simpel saja nih. Oke, kita punya lauk ini malam sudah masak ya. Pas ini kita makan. Ini kita punya ketam sama sayur rebung. Ini ada juga mangga ya, mangga sama sambal. Mari kita makan.
Jadi guys, ini ada telur ya. Ini guys,
Ayan. Oke, guys, jangan lupa subscribe